Moi boa tarde a todos e todas os presentes. Queremos comezar dando as gracias á congregación das Irmáns que dirixen esta residencia tan querida en todo o Concello de Viveiro. Somos o coro do Colexio de Cedeiro, formado por nenos e nenas de terceiro, cuarto, quinto e sexto curso de primaria. Está dirixido pola nosa mestra de Educación Musical, Marta Pérez. Estamos moi contentos de poder estar hoxe aquí para actuar para os usuarios da Residencia Betania e tamén para as nosas familias que nos acompañan neste día tan importante para nós. Imos comezar a actuación tocando a flauta doce con acompañamento musical o alumnado de cuarto, quinto e sexto. Comezamos coas seguintes cancións: Himno da Alegría, Santa María, Estrela do Día e Unha pola. Seguimos coas flautas tocando un breves fragmentos das bandas sonoras das películas Titanic e Pocahontas. Actuar na Luz. A continuación, todo o coro completo. Imos comezar co repertorio cantado e co acompañamento instrumental. Comezamos cantando O rato de biblioteca, de creación propia con letra do poeta Xoán Neira, composta para celebrar o Día da Biblioteca. Cantamos agora Viudas de vivos, viudas de mortos, un poema de Rosalía de Castro, tamén de creación propia para conmemorar o día de Rosalía, o 24 de febreiro. Ánimo, compañeiros, toda a terra é dos homes, aquel que non veu nunca máis ca propia, a ignorancia o consome. Ánimo, a quen se muda, Dios o axuda, e aunque ora vamos de Galicia lonxe, veredes de que tornemos, que medraron os romes. Mañá é o día grande, ao mar, amigos, mañá Dios nos acoxe, no semblante alegría, no corazón o esforzo, e a campana armoniosa da esperanza lonxe tocando a morto. Do libro Esta non é outra historia de piratas. Cantamos a continuación a capela unha canción africana titulada Guanajay. Si, dolada, ya cocinera du Guanaja. Si, dolada, ya cocinera du Guanaja. Banaja, Banaja, ya cocinera du Banaja. Banaja, Banaja, ya cocinera du Banaja. Si, dolada, ya cocinera du Banaja. Si, dolada, ya cocinera du Banaja. Banaja, si, dolada, ya cocinera du Banaja. Si, dolada, ya cocinera du Banaja. Banaja, si, dolada, ya cocinera du Banaja. Banaja, si, dolada, ya cocinera du Banaja. Si, dolada, ya cocinera du Banaja. Si, dolada, ya cocinera du Banaja. Banaja, Banaja, ya cocinera du Banaja. Banaja, Banaja, ya cocinera du Banaja. Seguimos con outra canción africana titulada Simama. interpretar unha versión de Washington Xemán, da película Los chicos del coro. Moitas grazas pola vosa atención e ata outra ocasión na que poidamos volver.